tym krótkim filmie z cyklu Historia modelarstwa chciałem Wam przedstawić taką polską firmę, która działała w latach 90., a mianowicie tą firmą była firma Certi. Z dostępnych szczątkowych informacji możemy się dowiedzieć, że firma ta produkowała modele w skali 1:72 i 1:35. Po tym krótkim okresie działalności firma Certi została wykupiona przez polską firmę Mirage Hobby. Sztandarowym produktem firmy Certi jest model samochodu pancernego wzór 34 w skali 1:35. Tutaj macie kilka box artów tego samego modelu.